Witajcie serdecznie, z tej strony ponownie Aaron. Tym razem pozdrawiam Was z Talaja de Albercuch, przepięknego punktu widokowego na Majorce. Przyjechaliśmy tutaj na urlop tygodniowy. Chciałem Was zabrać i pokazać Wam kilka miejsc, które uda nam się zobaczyć. Serdecznie zapraszam. W połowie sierpnia zeszłego roku mieliśmy okazję odwiedzić Majorkę po raz pierwszy. Mi Majorka kojarzyła się z plażami i nawet nie przypuszczałem, że po zachodniej stronie wyspy od północy do południa ciągnie się przepiękny masyw górski. Naszą relację zaczynamy od niesamowitego miejsca widokowego wieży obserwacyjnej Albercuch. Wieżę podobno wybudowali Maurowie, którzy rządzili Majorką na przełomie XI i XII wieku. Przepiękne miejsce, które polecamy zwłaszcza na wschody i zachody słońca. Prowadzi tutaj droga, która kończy się niemalże u podnóża wieży. Podczas naszej wizyty widzieliśmy ludzi, którzy sobie tam kampowali albo w samochodach, albo mieli rozłożone namioty, więc jest to taka niesamowita miejscówka na dziki nocleg. Zazwyczaj podczas takich wakacyjnych wyjazdów wypożyczamy samochód. W środku sierpniowego sezonu za 12 dni zapłaciliśmy około 2300 zł, wliczając ubezpieczenie. Co prawda podczas tego wyjazdu wynajęliśmy Airbnb, które później tam w filmie Wam gdzieś pokażę, ale następnym razem, jeżeli zaplanujemy tutaj przyjechać, to bierzemy pod uwagę taką opcję właśnie, żeby obciąć koszty, wynająć tylko samochód. Z takiej naszej obserwacji tutaj wynika, że nie ma problemu z kampowaniem na dziko na Majorce, więc mi się wydaje, że to jest fajna opcja. Tutaj przepiękny widok na Port de Poyenca. I tu chciałem Wam pokazać jeszcze kilka zdjęć, jak wygląda to miejsce w ciągu dnia. I zjeżdżając z wieży trafiamy na punkt widokowy El Colomer. To taka chyba popularna tutaj miejscówka, łatwo do niej dojechać, jest miejsce do parkowania, więc tutaj dużo ludzi przyjeżdża, zwłaszcza rodzin. Taki mały, krótki szlak z przepięknymi widokami na klify. Stąd rozpościera się przepiękny widok na przylądek Formentor, na tym północnym krańcu Majorki. Na pewno warte zobaczenia. I jadąc dalej tutaj na południe trafiamy do rezerwatu przyrody de Salbufereta. Mokradła, łąki, bagna. Podobno dużo tutaj gatunków roślin i ptaków występuje. Myśmy akurat trafili na przepiękne flamingi. Nie wiem, czy tutaj oprócz tego punktu widokowego, który można wejść i tak poobserwować sobie tą przyrodę, jest jakiś szlak, który można przejść. Tak czy inaczej, miejsce warte zatrzymania. Podczas naszego pierwszego pobytu na Majorce zdecydowaliśmy się, że zatrzymamy się w miejscowości Sa Pobla. Jego historia sięga rzekomo jeszcze czasów panowania Maurów, więc to kawał historii. No i tutaj przechadzając się po tych uliczkach naprawdę można to poczuć. Tym razem wynajęliśmy Airbnb w centrum Sa Pobli, tak aby móc doświadczyć takiego oryginalnego domu, w którym mieszkają tutejsi mieszkańcy. 3-pokojowe mieszkanie powyżej restauracji w centrum Sa Pobli kosztowało nas około 4500 zł na te 12 dni. Przypominam, w centrum sezonu turystycznego. 3-pokojowe mieszkanie plus dodatkowo miejsce na tarasie z widokiem na centralny skwer. Spędziliśmy tutaj wiele przyjemnych śniadań, kolacji, obserwując z góry życie mieszkańców. Jestem na grani górskiej na północ od Polanki.
Nie ma tu jakiegoś oficjalnego szlaku. Tutaj wspieram się właściwie od jednej z dróg takich ostatnich tutaj, które prowadzą. I jest taka opcja właśnie, żeby wspinać się po kamieniach. A tutaj za mną, za tą granią górską jest już Morze Śródziemne. Niestety nie udało mi się tam dotrzeć. Właśnie już teraz się zaczyna wschód, a boję się, że to będzie za gorąco, żeby potem wrócić. Nie mam na tyle wody, żeby tutaj, nie przygotowałem się. Ale jak będziecie tutaj, to serdecznie Wam polecam. To jest kilka takich miejsc pewnie, które tutaj można sobie wyeksplorować. Ale miejsce czadowe. Zaraz próbuję Wam tutaj nagrać kilka zdjęć i pokazać. Wybrałem się jakąś godzinę przed schodem. Było dzisiaj księżyc w pełni. Coś wspaniałego. A teraz właśnie słońce wynurza się z morza. Coś niesamowitego. Zobaczcie. Tutaj spacerując natrafiłem taką małą, fajną laskę mini. Taką ciekawą fakturę jakiegoś starego wiekowego drzewa. Przypomina biblijne opowieści o Mojżeszu i jego tułarce po pustyni. Czad. Jedną z pierwszych plaży, które odwiedziliśmy, to dwie małe plaże, Cala Molto i Cala Agulla. Cala Molto, malutka taka skalista plaża, raczej kiepski dostęp do wody, ale przepięknie, krystalicznie czysta woda. To jest chyba zaleta tej plaży i jest taka bardziej ludna z powodu tego swojego skalistego brzegu. Z kolei ta druga plaża, Cala Agulla, jest znacznie większa i ma łagodny dostęp do wody. Przepiękne piaski, złociste, również krystalicznie czysta woda. Na początku tej plaży jest takie idealne miejsce do plażowania. Idealne miejsce właśnie, żeby powiesić sobie hamaki. To w ogóle Wam polecamy tutaj na Majorkę koniecznie zabrać hamaki. Dzisiaj te hamaki są niewielkich rozmiarów, łatwo można zabrać je w bagaż. Uważam, że to idealne tutaj rozwiązanie na plażowanie na Majorce. Zaletą tej większej plaży jest to, że na końcu po prawej stronie tej plaży zaczynają się kompleksy hotelowe i tam macie dużo sklepów. Po gorących dniach na plaży często odwiedzaliśmy tutaj lokalne miasta, miasteczka, które przenosiły nas natychmiast w czasy średniowiecza. To jest taki chyba wyjątkowy urok nie tylko Majorki, ale Hiszpanii i tutaj tych południowych krajów europejskich niedotkniętych wojną, gdzie architektura pozostała niezmieniona od setek lat. Tutaj te lokalne miasta, miasteczka często wyglądają, jakby czas się tutaj zatrzymał. I tutaj właśnie te popołudnia, to chyba popołudnia albo wczesne ranki, kiedy słońce jeszcze jest w miarę znośne, są chyba idealnym takim czasem, żeby tutaj podwiedzać te miejsca, kiedy słońce chyli się już ku zachodowi i tutaj te kolory, te światło na tych piaskowcach wygląda przecudownie. Muro to mała miejscowość w centralnej części Majorki. Tutaj podobno jest takie zagłębie rolnicze. Powstało w XII wieku. To legenda głosi, że po sfinansowaniu chrześcijańskiego podboju zezwolono tutaj na zamieszkanie pożyczkodawcom tych krucjat. Tu ślady tej dawnej zamożności można nadal zobaczyć w tej architekturze tutaj tego miasta. A z tego, co się tutaj zorientowaliśmy, na wyspie jest mnóstwo szkółek jeździeckich. A myśmy trafili na Rancho Grande Park. Nasze dziewczyny uwielbiają jazdę konną i tutaj miały fajną okazję sobie pojeździć w tych pięknych zaułkach. Co prawda ten dzień był gorący, ale mimo wszystko na pewno tutaj dobrze się bawiły.
Arta w północno-wschodnim rogu Majorki to kolejne miasteczko, które udało nam się odwiedzić. Tutaj wchodząc na to wzgórze w centrum, przed Wami rozpościera się przepiękna panorama na okoliczne wsie i tutaj okalającą to miasteczko naturę. Arta podobno może pochwalić się bogatą historią, sięgającą okresu talajockiego między 1000 a 140 rokiem przed naszą erą. Podobno są to jakieś pozostałości osady, The Spices, takie dobrze zachowane stanowisko archeologiczne. Podobnie jak inne tutaj miasteczka lokalne, dla miłośników architektury średniowiecznej warto polecenia. Jedną z piękniejszych plaż, na które udało nam się trafić tutaj, to Cala Lombards na południowym krańcu wyspy. Przepiękna turkusowa woda. Do plaży schodzimy takimi stromymi, długimi schodami. Plaża tutaj jest chyba reprezentantem takiej właśnie klasycznej plaży na Majorce. Wąska zatoczka okolona klifami porośniętymi bujną zielenią. Fajne skały do skakania do wody. Polecam serdecznie tę plażę, na pewno fajnie tutaj spędzicie sobie czas. W drodze do Sacalobry. Przepiękny, zrobiony w skałach przejazd. Zobaczcie, jaki widok. Jest godzina 6:30. Pięknie. Jedziemy dalej. Budzę. No. Telefony spadają. Jestem niezgrabny. No, jestem niezgrabnym, nawet tej kamery nie Byś telefon zgubił. Tak. No to idealne miejsce na selfie. Tutaj można stanąć. Chcemy się zatrzymać? Dobra, tutaj staniemy. To jest widok na Sacalobrę. Jesteśmy w Sacalobra. Przyjechaliśmy tutaj na wschód słońca. Przepiękne miejsce, gdzie Morze Śródziemne spotyka się z kanionem górskim, w którym płynie rzeka. Coś wspaniałego. Niesamowite przeżycie. Ogromna katedra natury. I jak przejdzie się tutaj o wschodzie słońca, to być może nikogo jeszcze tu nie zastaniecie. Będziecie mogli podziwiać tą piękno sam na sam. Niezwykłe formacje skalne, ogromne groty. Coś wspaniałego. Tutaj jakaś kuska sobie obrywa gałązki. A Alice tam chyba strzela fotki w kanionie. Zobaczmy, co tam się dzieje. Zobaczmy na te formacje skalne. Zobaczmy, znajdźmy Alice, co ona tam porabia. Tutaj widzę, że takie miejsce bufetowe dla tego stada kóz, które tutaj to miejsce z pewnością często odwiedza. Alice? Gdzie jesteś? Czad. Przepięknie. O Boże, ale cudnie.
Tak, to miejsce jest czadowe, wyjątkowe. Spróbujemy tutaj wspiąć się do tej groty. Zobaczymy, czy nam się uda. Tutaj trzeba mieć trochę lepsze buty. W klapkach tutaj nie przychodźcie. A zresztą o czym ja mówię. Niektóre kobiety w klapkach robią takie trasy, że nie jeden taternik by się nie powstydził. Dobra. Jesteśmy prawie tutaj u góry. O Boże, czad. Coś wspaniałego. Coś niesamowitego. Natura niesamowicie regeneruje człowieka. Nie wiem, czy widać w ogóle te widoki z tyłu ze mną. Pewnie jeszcze nie, zaraz wam pokażę. Wow. Czad. Już taka atmosfera poranna. Cisza. Cisza, spokój. Jeden z marzeń takich jest odwiedzenie Petry w Jordanii. I to jest taki klimat właśnie, który nam przypomina o tym jeszcze dla nas nieodkrytym miejscu. O Boże, jak pięknie. Ogromne urwiska. Sieć jakichś takich tutaj małych jaskiń. Natknąłem się w ogóle na jakąś taką jaskinię tutaj lokalnie, gdzie widać było, że ktoś tutaj obozował. Na ścianach widać było osad, ogniska, czad. Bolewałem, że nie możemy swoich elektrycznych kół tutaj zabrać. No to byłby czad właśnie tutaj dojechać w to miejsce na kole i gdzieś tutaj zakampować sobie. Wzór. Stąd odbijający się na ścianę. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, ale być może było to takie pierwsze kino prymitywnego człowieka. Siadał nad wodą i obserwował światło odbijające się o grotę. Niesamowity film. Refrakcje fal świetlnych i język kosmosu.
I na koniec zabieramy Was do plaży, która zrobiła na nas największe wrażenie podczas tej pierwszej wizyty na Majorce. Plaża Salamonia albo Cala Ignacio Laino. Dojście jakieś 20 minut albo 30 minut w gorącym słońcu z parkingu, ale zdecydowanie warto. Najlepiej tutaj pewnie uderzyć o poranku. Przecudowne kolory wody, a niesamowita atmosfera tego miejsca. Tutaj jak będziecie mieli więcej czasu, to prawdopodobnie można wyeksplorować sobie tutaj te lokalne klify. Oczywiście tutaj idealne miejsce na hamaki. Była to zdecydowanie najpiękniejsza plaża, oczywiście według nas. No i tutaj kończy się nasza relacja z Majorki. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia i usłyszenia w następnym wideo. Trzymajcie się.